Swnamnai. Swnamnai. Bubagra! Bubagra! Bubagra ayuk lokthun. Hambai yapharo chini Chief Guest. Rinai ang borom gwnang Bipul Debbarma, chini Pasighat Block Committee. Bubagra ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Tipra Motha ayuk lokthun. Aswk tongo tei bungsuno ani kha kaham tei hamjakma kupulung tei jotono belai belai kheno kha kuphur tei hamjakma kupulung yapharo tini Tipra Motha achaimani salo. Chwng saimano, chini Tipra Motha achaimani bisa kakha. Thanai bisio tini hai salo 5 tarigo dibor khiring khiring adino belai sadung tongkha. Dibor khiring khiring jorao chini o hani bubagra bo khorang tisawi, khorang kwplai bai chwng jebri NGO khlai tongo Tipra Motha o chini kunu pot kwrwi, kunu pot kwrwi. Tabuk chwng pot kwrwi, tabuk chwng dopha bai, dophani bagwi chwng samung khlainai, chini main naharmung khe chini bubagrani khorang kwplai khlai chini thansa bwskango agulainani se. Chwng pot rimani hwnkhe just chwng discipline ni maintain khlaiwi chini songothono chalnani. Abo se. Kebo pot gwnang hai kotor chikon hini kwrwi, chwng jotono soman. Chwng joto Tiprasa, chwng jotono soman. Tamo EM, tamo CM, tamo MDC, tamo chairman, tamo block president, tamo leader, jotono soman. Ekta khai discipline ni songothono kwrak khlaina bai kaisa korma yaphar aswk khelaio. Chini o Tipra Motha achaimani, obono chwng political party ni chwng bwkhao naiya. Omo khe kaisa chobani platform. Party kwbangma party tongo, phiyaba Tipra Motha bubagra samung tamo? Chini o songothon mo kaisa party ya, mo kaisa dophano phiyoknani kaisa chobani kaisa platform se. Aboni bagwi chwng joto lukurok nango. Tini CPM khainai wngthung, tini Congress khainai wngthung, tini BJP khainai wngthung, tini IPFT khainai wngthung, jesa party wng khlai di, chini sinimung tamo, chwng Tiprasa. Chwng Tiprasa, chwng thansa tongnai, hai khe chwng salsa o hano chwng phiyogwi manphinai. Abono chini bubagra sao, chini ha chini naikolphang, chini ha chini nokphang wngnai hinkhe chini kaisano lama tongo. Abo hwnkhe thansa. O thansani bisingtwi chwng tini o jaga sokphaikha. Chwng saimano, absa khlai achaima bai logi logi himwi manya. Chwng absa khlai achaikhe pasaima bai himna man, manya ble? Hwnkhe tini Tipra Motha achaimani 2 mas bai se tini ruling party kaisa BJP party Bharat hao chalok tongnai party ni swkraigwi mano hwnkhe thansani power bwswk kwbang khna. Abono main thansani power belai kheno kotor. Abono bubagra sao, one last fight ni bagwi chwng just khalok di. Chwng thansa tong di, hai khe o hano chwng tei norokno phirogwi riphinai hwnwi bubagra sao. Bo tini bo chaya niya khaiwi, sakni deha hamya wngwi tongwi bo, sakni kokno uansukyawi, bo tini kami kami thangwi chini lukurokni kok piri tongwi. Aboni bagwi chwng uansukwi tongo takhurok, tini bubagra tini chini bagwi omo bwswk hai khe sacrifice khlai tongmani hwnkhe, chwng lukurok tang o hani nokni swnam phinai. Aboni bagwi chwng joto thansa ma tongnai. Aboni bagwi chini joto lukurokno haino hai ang koinani muchungo. Chwng thanai election o chwng jiti laikha, abo bebak chini lukurok oro joto tongnairokni kolam twi bai, joto tongnairokni chini oro logiri tongnai chini phan bai, khoroksa khoroksa bolong bisingo habwi thumani din bo tongo. Ang tabuk muitu tongo, chini khoroksa chini Da Tiken Debbarma, bo thwi thangjak o swngchar bwrwi khe bo tini. Jephuru bini nokhlao ano achuknani khamlai rio, o dara ang tabuk muitu mano. Bini family no ang tabuk khus khlaio, tabuk ang o jorao chwng joto palkha chwng bini family no naikolna nangnai. Tamni hwnkhe bo tini dophano hamjakmani bagwi, bo tini buini sikri sor khaijakmani bagwi bini mental wng thangkha, bo kirimani habwi bo tini success success khe tini o hani yakarwi thangkha. Phiyaba tini omo hai chobani sengkrakno chwng rutugwi chwng kunu din rutugwi manglak. Rangchak rwphai kwmai thangmano. Hira rok rutugwi manano, pai manano rang bai, kintu omo hai leader no chwng rutugwi manglak. Aboni bagwi jesa party bai khlai tong, chwng bulaina tongmani kunu dorkar nangya. IPFT phano khai tong, CPM phano khai tong, Congress phano khai tong, BJP phano khai tong, chwng borokno sejani kunu dorkar nangya. Chini naharmung tamo, chwng thansa khe bwskango agunani se. Chwng thansa khe bwskango choba kwplai wngnani se. Aboni bagwi chwng omono chwng koboknai chini joto lukurokno, CPM khainai nokni borok phano wngthung, Congress khe nongni borok phano wngthung, BJP khe nongni borok phano wngthung, Tiprasa bai chwng thansa nangnai. Party kotor bai jati kotor ni bora agini chwng samani tongo. Puila jati, ulo party. Jati ni pore se chwng party songsanai. Jati kwrwi khe chwng bahai party songsai mani ba. Aboni bagwi chwng thani election o chwng kebono buya nai lai khe buino kaikhe swprak ni chwng kebono no kaikhe swprak bai duta election paiwi swprak ya bole. Tang hwnkhe chwngno bubagra hamjaknani se phwrwngo. Chwngno bubagra khairoknani se phwrwngo. Chwngno bubagra chubanani se phwrwngo. Tini bo bubagra chini dophano chubana bagwi bo tini 1 lakh rinai bikla rikha bole. Tini bikla bole bubagra. Omo hai leader borok manai ba. Tangwi hwnkhe je leader sakni bagwi uansukya. O dino bubagra chwngno sao. Jephuru salni swkang bubagra samung nangjagwi, office ni samung nangjagwi, kaisa bwskango chini lukurokni bai kaisa program kotor khlainai tongo. Gabon tei boring man bagwi ang bini ogo thangkha. Bubagra tamo sa, dekho, ang buino khe chubai salbar chubai tong, kintu ang nono khe khel khaina samung chumaya. Bini a rajbari ni sili rok bai kwlai tongmai. Tei babon khel khaina samung manya. Tang hwnkhe aswk bo chini dophani bagwi samung khlaio. Aswk chini lukuni bagwi uansugo. Bo sakni bagwi uansuk jora se manya. Bo jorao nwng ang logi riya khe sabo logi rinai. O jorao nwng ang logi riya hwnkhe chini bubagrano sabo logi rinai. Aboni bagwi o hani nokhong swnam phinai. Aboni bagwi chwng joto thansa ma tongnai. Aboni bagwi chini joto lukurokno haino hai ang koinani muchungo. Chwng thana election o chwng jiti laikha, abo bebak chini lukurok oro joto tongnairokni kolom twi bai, joto tongnairokni chini oro logiri tongnai chini phan bai, khoroksa khoroksa bolong bisingo habo thumani din bo tongo. Ang tabuk muitu tongo, chini khoroksa chini Da Tiken Debbarma, bo thwi thangjak o swngchar kwrwikha bo tini. Jephuru bini nokhlao ano achuknani khamlai rwo, o dara ang tabuk muitu mano. Bini family no ang tabuk khus khlaio, tabuk ang o jorao chwng joto palkha chwng bini family no naikolna nangnai. Tamni hwnkhe bo tini dophano hamjakmani bagwi, bo tini buini sikri sor khaijakmani bagwi bini mental wng thangkha, bo kirimani habwi bo tini success suicide khai tini o hani yakarwi thangkha. Phiyaba tini omo hai chobani sengkrakno chwng rutugwi chwng kun din tugwi manglak. Rangchak rupphai kwmai thangmano. Hira rok rutugwi manano, pai manano rang bai, kintu omo hai leader no chwng rutugwi manglak. Aboni bagwi jesa party bai khlai tong, chwng bulaina tongmani kunu dorkar nangya. IPFT phano khai tong, CPM phano khai tong, Congress phano khai tong, BJP phano khai tong, chwng borokno sejani kunu dorkar nangya. Chini naharmung tamo, chwng thansa khe bwskango agunani se. Chwng thansa khe bwskango choba kwplai wngnani se. Aboni bagwi chwng omono chwng koboknai chini joto lukurokno, CPM khainai nongni borok phano wngthung, Congress khainai nongni borok phano wngthung, BJP khainai nongni borok phano wngthung, Tiprasa bai chwng thansa nangnai. Party kotor bai jati kotor ni bora agini chwng samani tongo. Puila jati, ulo party. Jati ni pore se chwng party songsanai. Jati kwrwi khe chwng bahai party songsai mani ba. Aboni bagwi chwng thani election o chwng kebono buya nai lai khe bole. Buino kaikhe swprak ni phano chwng kebono no kaikhe swprak bai duta election paiwi swprak ya bole. Tang hwnkhe chwngno bubagra hamjaknani se phwrwngo. Chwngno bubagra khairoknani se phwrwngo. Chwngno bubagra chubanani se phwrwngo. Tini bo bubagra chini dophano chubana bagwi bo tini 1 lakh rinai bikla rikha bole. Tini bikla bole bubagra. Omo hai leader borok manai ba. Tangwi hwnkhe je leader sakni bagwi uansukya. O dino bubagra chwngno sao. Jephuru salni swkang bubagra samung nangjagwi, office ni samung nangjagwi, kaisa bwskango chini lukurokni bai kaisa program kotor khlainai tongo. Gabon tei boring man bagwi ang bini ogo thangkha. Bubagra tamo sa, dekho, ang buino khe chubai salbar chubai tong, kintu ang nono khe khel khaina samung chumaya. Bini a rajbari ni sili rok bai kwlai tongmai. Tei babon khel khaina samung manya. Tang hwnkhe aswk bo chini dophani bagwi samung khlaio. Aswk chini lukuni bagwi uansugo. Bo sakni bagwi uansuk jora se manya. Bo jorao nwng ang logi riya khe sabo logi rinai. O jorao nwng ang logi riya hwnkhe chini bubagrano sabo logi rinai. Aboni bagwi Tini chini Tipra Mothani achaimani sal, Foundation Day, bisa kamani. Obono rwgwino chini mo harak kuar, chini mo hatini pankhoro kaisa panda, mo pandani borok nang pandani twiphang. Tai chini oro phai manjak phaikha chini mo Ramchandraghat ADC kendroni chini borom gwnang EM. Tei aro phai manjakha chini senior social worker, niyaba political leader, chini takhuk okra Shiv Chandra Debbarma. Tei oro jotto chini warrior rok, chini bwrwi bodol, tei chwla bodol, sikla rok, chini mo kok khnai tongnai mo amchaini jotto takhuk tei bukhuk song, jotono hambai ma rwo. Jora belai kom, chwngbo haino 2023 sal jora chwngbo tei hama khe tor hor liya. Bubagrani imangno mukthang khainani bagwi chwng je mansa chwng khapang bai norok chwngno chubadi. Tini wngkha chini Bubagrani Tipra Motha, Tiprasano langma rwnani bagwi je dol, mo achaimani sal. Tamoni bagwi tini Tipra Motha khana nangkha, norok jotono sai mano. Tipra Motha to kaisa NGO tongmani si. Tini tamoni bagwi political party khaiwi 2 mas ni bisingo no election o batailaiwi India o chini haste o amtwi kotha nangya kho. 2 bosoro, 2 maso kaisa rajnitik dol gothon khaiwi sorkar phaimani abo ekmatro Bubagrani pokhe no sombob. Tini mo hai sal, chini bagwi belai kheno nangkukmani sal. Chwng nugo, kwbangma bororok sal palaimani ulta. Borom ridi, bo ha sakao basong nwng tini oro rajniti khlai tong, NGO dol khai tong. Nwng to rajniti dol wngnani kok ya. Nwng to Bangladeshi go back si hino. Bubagrano go back hinwi nwng sapa. Sankha nono mankha buino nwng singkha ulta. Bora Chandan Chatterjee bai yak thali handshake malai tongwi haslaro. Madam, good night, good day, wngsai se. Nwng tei go back hinwi sino? Wngsai to songphai khe. Kongsa Tripura. Hongso hungsu rina muchung liya bono. Husung si hina muchung si husung. Husung kinani keta mungba. Are 25 tarik June. Chwng jokhon Greater Tipraland ni bill tubuwi yapha khorogwi alochona khlaiwi jokhon bill pass khai rohoro, hongso nwng aphuru mwnwi suru suru khai tongo hwla. Tamo khe sabo husuna, husuna rijak kha bisimao. Greater Tipraland mankha Bangalore thangnai. Tamoni bagwi koila khunai, Bangalore koila khunai kwpal. O bumti borok pam rikhaino phulio, pam rikhaino phulio. Chwng bono sakha, ajino sao, আমি মাননীয় চেয়ারম্যানকে বলছি, ইনসাই tongtho kha. নির্বাচনের পরে আমার ঘর ভাঙিয়ে দিছে, hongso nanti kok ta sari hinsa kha. Nini nok khungsu baijak kha bana. Amtwi ya kho kaka, insai tongtho kha. Buba sung bai baksa party khamam le. Boni bagwi takhurok. Mo siyal masa phulok kai joto phulok ma hai bo ma bo birodhi rok. Raja no chaya ni saya kai singliya. Je raja no chaya ni sanai rok keno ma kharo. Boni bagwi no khajang takhurok. Bubagra samani gamo thansa ni ma. Ang tini puji rikha simnao. Suhel Debbarma Jessica Ramchandra Ghato, chwng agami 2023 ni nirbachono sotkora 90 sotangsho Tiprasa vote riwi phunukna nangano.